Norok sai demand market do tai kaisa cancer kwtal phaimani norok bisas khaya khe iko naidi labai berai berka bangmani ya golo tamo phele sai jaman tawana di agina hinono disturb haino hanai te ani call notification message notification te thangla ni daro hamjangmani asagda borok no kobor khlaiman hamjangmani bse jokte tongna angle sia Aw omorok nung kha tabuk ni cancer rok borok ni bidunu kha hinke tai buinile saimaya haipano ni bani birok hinke pura discretion klainai tamo hinke borok ni video ni bani birok ni bagise sunamu hinke ba ni bani birok ba status riwe kablai sinai nota tabuk ni jorao education tai kubang ma skill rok ni tuyu hinke kok sanai kure jotono bahai ke hamjak lainai hamjak ke bahai aborok no se tuyu bidu banok lai tong lai siu hinke phaidi o cancer rok ni nang nungya khe kok sai tongmani no kisa nai laigana norok bidu no payasak nai tong lai dido labai berai berka bangmani ya golo tamo phele sai jaman saimano apru hinke chila buru status riwe kablai sinaita break up pu broken heart rok pu hinei Selarong lagi berka pun lagi no dukunang lagi ni dolong mai tanggai jual nang mai parti kene bedanya jotong mai bagi borong berinya boleh tanggo do Oh hai sina nungke amsuk bahai ke saimang khasa bini oro certificate rok se tona amba guindo amsuk dev guru hai ke sai tongmang khata tamam kamno nang prai no manu baira bo mumbai bo ankara different payo johan wo tabuk je romdi tiger from no prangai johan ani bondo raspal yad song parani khajak junior film star machi marke to thali bini kok hinke chila rok break up ungke dol rok bai chuak nungphu hinke jara chuak nungya chila rok casting da nung hinke jara chuak nungnai chila rok ni rang kurung phru break up ungke bahai ke chuak nungnai apru nungde rang ri phainai amole bini ex rok ni kok se sawi tongna berok ya bahai ini manya borok mani ya golo na ni jindo no ni jindi bukan bo share kemano na no ni borong share kemano na ke selaro hake fataro tanggai jana gai parti kemano na borok hake tanggai berai mano apa hai berok ke manya bini kok ke buri rok break up ungke dor rok no tai nok ni borok rok no saimaya phu hinke amo bomte hai buru dol rok no bo share khaimaya hinke ba o buru ba buba se ungna tai nok ni borok no le bahai ke saimanai ba jodi no saka hinke juta bai latha bai phikung khucha khairi jaknai ambagui saimaya ta tai no hinke sabo sairi ka sa buri rok hinke baire rok thangui party khamaya ne hinke aboke tamosa Ikole sa buri rok chula haike baire thangui party khayui tong thoklai tong blasa boleh berok ke bufro horong no abusna sinta jin bakal buktinya duk berbakal selera na pate bomte amota mo horo simida nijini mokol ni muktui no dukhu bai baksa khibiro horman salo hinke tangui khibimai asa amte hai borok no sarik hinke serial nayei phungo ke mobile khulo gui serial ni dialogue sasinaita hinke norok dukhuram no sida siniya khu hinke iko bo ungkha dukhuram norok or dukhuram ni video kisa nai bai gadi tawana di agina hinono disturb haino hanai te ani call notification message notification te thangla ni daro tangui research pai thangka hinida tabuk no je problem tanggo apro mo khujige tangni awno bukhal song mala te kuli betam khane okay tabuni ni khushi ni mate ke amsono ko norok nibani bisabono hin saimaya hinke bo hai chilano hinke nibba tai bo hai burino no nibbi hinjago bini bidurok nukha hinke machongu bini hai dukhu borok leke bo kurina karon bini bidurogo khali nibani birok hai kapmani singino nuknai tai kaisa kok amte haike kabui video upload khainai rok no playboy bo hinjagui tongo norok playboy tamno hin saimaya khe an direct no sasinai buruini kobono no hinjago playboy nibani bite playboy ni kaisa example no khabo dukhuram hamjangmani asagda borok no kobor khlaiman
함장만에 무슨 절대 똥나 앙래 시야 기사분은 시야 앙 부팅가는 하네 함작마와 깨보 거버 웅야 농세 거버 비니 비두 누구이 까이사 지니스노 투유 confuse 난구이 똥카 저디노 거버 함작케 사보노 함작노 부리노 데나 칠라노 함장만 바시 두니야와 따복 솔리 동고 함자야 한게 소세 솔리야 하야 다달라 모바 puरा 거버 노타 함작마 바이세 두니야 쫄리푸 Bini kok mote hinke haisi o gari rok choli tongmani petrol tai diesel bayana hamjakma baise cholina fan tv mobile joto se hamjakma bai cholina kubuino bole koborok nong khna ambaguino bo hamjakma bai dunia choliu hini sai tongta hinke tai bisi kok salia na rok video no kisapano chaja khainke like tai channel no subscribe khaijage khonke subscribe khai tonidi tebo video naina bagoi hinke chini viewers rok no kaisa kok sanamu chungu o video entertainment tai phan ni bagui se video banogo norok ani video no nugui kebo offend tai kharok tatui lai dita norok bai malai nai tai kaisa video ko talo tabukle gan khna gana Sabin ano bahayag ja Do you love me? I love you I love you Hey shadi nung ano bahayag ja Do you love me? Hey, I love you I love you